kayibuye kwethu exposures sizonahladulanga nombobhodo yazi kodwa isikakhulu usiphakalelwe okanye sithakalelwe incebo yenzelwe ukuthi uthi ungayiqondi kangangobana ungayiqondi uje uyimoshe yazi umoshe into ongayiboni ngoba ungayiqaqelwanga okanye ungatyhilekelwanga ukuthi eneneni wena inhlanhla yokuba ubekulena isathethe inyaniso ezinje ngoba izithetha inhlanhla le wayifumanayo yokufumana inkonzo enje ngoku ingozi ke ngoku sorry eyokubana wena ungayivumi le nyaniso yalapha kweli khaya ingxaki ngoku yintoni awuyivumi wena le nyaniso yeli khaya uzimisele futhi ukuyijika awuphelelanga ungayivumi uzimisele uyithini uyijika uba mayingahambi ngolu hlobo ayifanelanga uhamba ngolu hlobo kwakudala ngoku kwaze kwathi zininzi nje izinto esizithethayo sizama uyijika qha into esiqiniseke ngayo sifuna uba ingakiliki yami ngolu hlobo nina nani kade nithetha ngolu hlobo kwakungoko yayiva inhlungu yethu apho ikhoyo ke ngoba thina siyalahlekelwa because siyayazi uma ihambe kule ndawo ziyaphuma ezanto sizazi siye sisota ngezinto ebefanele uba siyazifumana ezikaThixo ngenxeni yokokubana ithiwe iqhuba ukujikwa nawo ngoku nathi simane sithi hayi noko leli xesha hayi noko leli xesha ungasesuqina ngolaa hlobo lakuqala ungasesithetha ngolaa hlobo lakuqala kodwa sibe thina silahlekele sithe qhu thina siyathini asaboni abapringayo ngoku asaboni next into esazizazi kakuhle zasekhaya ngoba kaloku sipliza wena uba yenza ngokuhlobo ufuna ngalo sibe asithi uJehova mna ndingeni kubantu abanjeyalo andihlali nabantu balolu hlobo ndandimqale kwasamnene kwabangaphambili uba andihlali kwindawo enje indala somandla onenceba ke sisezawuyithetha inyaniso bangcwele sisezonyanzeleka ngoba nami ndiyalifuna izulu ingxaki bangcwele bamba sizoyithetha inyaniso ngoba sifuna izulu asizukwazi ukuyijika bangcwele uhayi usezoba nguhayi bangcwele uewe abe ngubani abe ngu-ewe bangcwele ndicela nje leyo into wazi kakuhle bangcwele uba impuku nekati nokwazi dibani khawukujonge waye singakudibani sobabili ngombili uyikati ngombili impuku uqiniseke nje because fune sihlale kunye kakuhle cankwam nawe sihlalelane sijonge uba izawuzibonakalela ikati izibonakale ntoni ya uzawunyanzeleka nje loo nto le sihleli nje sobabili and then isicacele uba yeyi kwengoku ungakhalazi uba sishiyana ke ngoku ngoba kaloku uzawunyanzeleka uba ikati ithathe indawo impuku isuke endaweni ngoko ke thetha uthi ke ngaloo mazwi ndicela uThixo asincede singake silinge silijikele izwi lenkosi thina sibekwe kule ndawo sibekwe sithenjwe kakhulu nguThixo uThixo usuka kude kakuhle nathi hayi eneneni kunyanisiwe ekhaya sisuka kude nenkosi usuka kude uJehova nempilo zethu bangcwele ungoko singakwazi uzodlala kule ndawo ezawuzoyikisa yile yokubana funeke ndoyike kakhulu nokuba ndide ndifune ukuba nditshintshe le uThixo ayibekayo for wena qho kandimapha funeke uthetha rhabaxa uthethe heyi bangcwele zothetha loo nto uThixo athi mandiyithethe ndifuthi uzayithetha ngolo hlobo athi mandiyithethe ngalo wena uyibone ngokolunye uhlobo andiyazi nam uba kodwa ke ndicela uxolo okubalulekileyo xa sibuya phaya hanza zothi uxolo ungayiwathi uxolo sho ngalo andikwazi ungathi uxolo mntalwane xa ngaba ndiphazamisile kodwa andinalo ixesha lozothetha into zabo le ndawo ayoyam inomnikazi wayo uyabathanda futhi abantu bayo kungoko ke ndithanda ukuthi ndiyihlambulule ndiyadla ngokuhlambulula because eneneni bangcwele sifuna ukuqhathana ngoku sifuna uhamba ngothini qathana nawe uzawumele sozikhalisa apho ngoba sithi sicinga abantu saphela izinto kanti nawe sowusenzile isitayile wakhe waziyo sowenza esitayilini nathi kakukhona abantu esasibakhula kusifumana sithi ndingayazi owenza nathi kodwa nishumayela ke sasithi yashumayela kodwa okokoko apho kule ndawo siqonde heyi nkosi yam nam funa sorry
okubalulekileyo bangcwele sicela uThixo asiqede aphinda bekhona endlini yakhe. Aphinda thini makaphinda bekhona uThixo endlini yakhe. Masingafuni ukuyena noThixo bangcwele. Makaphinda abuye uJehova wena. Kodwa wena uzobuyiswa intwenye mina nawe sisithi hayi. Siye sisande kubeni basimbone ukuthi lona hayi ufanelekile. Sincedisane nokuba wena uthi sithi hayi usithi yeva umntwana kakuthiwa hayi ngapha nomzali fanele athi ngapha athi hayi azingeni into ezinje athi hayi azingeni into ezinje sithethe nje wezwelinye sime kwindawo enye siyezulwini nako siyakhona siyekhaya bangcwele siyekhaya theni le nto mna ndibone ngolhlobo okanye kutheni ungabiyo ndawo ungabiyo ntoni uzofuneka uba abanye bashiyeke ke ngamanye ixesha sikhumsha apha khona ngoba ngesixhosa thina uyangixolela la uthi ungabiyo ntambo ke uyaseyivile okwazi isixhosa ungabiyo ungavumi elibandle lethu liphelele sinikwe linjina bangcwele salinikwa kakuhle kulowo nalowo makabe nomthandazo ngoba singafile ezandleni zethu tata uzovuya sishiya bangcwele umdala ahamba otata bempe kodwa thina sizoshiyeka sindawo ikhala lami lelo mina nawe soshiyeka siphi hlala usazi ukuthi eneneni bangcwele hayi naqeda ungakulingi ukuthi utata uzova uvila shumayele njengathi nowazokuthanda ukokose eyakhe ilayini ngoku uyongena ekhaya ngoku ephethe uxolo ephethe uthando kakuhle heyi kuyonakala ngasemva umakhulu banjalo ethanda bazibonana kanjena hayi uphethe nje okwakuba bayongena ekhaya ngoku akasafuni ukubengcolisa mntu wadlula ukungcolisa kuye wangcolisa wagciba bangena abafanele babangenile emveni kwakhe naw kufanele babamba umsebenzi baqhubeke unenkulu utata uNdlovu unantoni unenkulu azifundise kakuhle inkonzo aqinisekileyo kuyayazi inkonzo ngoku asekho ixesha loba ndibe ndinyuka ndithethelwa phezulu ngoku mnelami lolokuzola ngoku zilinde ixesha lakho ngoku wena uzokufumana ufunda uba utheni yena akazi uphila ngcola akakwazi uphila ngcole ngoku akaliki ixesha lakhe lokuphila thini ngoku angcole ayililo nje ixesha lakhe lokugcola lidlulile umuntu omdala lidlulile kuzothiwa hayi ke ngoku akuzingathiwa hayi ngenxeni yoba lidlulile lakhe lokuthi angcole ngolo hlobo ungcolile ngexesha elifanelekile utshilo wathi hayi ngalo mazwi ndiyalibulisa bangcwele ndiyalibulisa ndiyalithanda bangcwele ndiyalithanda ibandla endalifumanayo ndiyayithanda international ndiyayibonga imithandazo yenu ongamandla ndathandazelwa mna yiyo loo nto ndinihloniphe kangaka yiyo loo nto ndingafuni ukudlala ngana andiqondanga mntu onodlala ngani bangcwele osecankwam hayi kunyanzelekile endimbhacileyo mna asuke ecankwam ongaba uzodlala ngalo elibanga ngase angabi savela ndingamboni ngoba ndinqanda laba abafana yabona apha ndithi asinayo nentshebe enkulu apha thina asinayo straight asinayo qha zange ndibone qha utata bethu lena ntoni apha izinto encinana neqala kancinci into zalapha ikhubane nje esatana kayizongena nditshintsha izinto uqala njengento encinci umbona uba uyangikhumbula ngomphi lo tata wam ndimaziyo ngombi bebenganazo intshebe bona bekutheni bengasusi bezisusa hayi ndifuna nje ukutyhilela nje into ezincinanana ndifuna uba yengake ndinge zihambe kancinci apha funeka mandijonga umane uyifunda le nkonzo yenkonzo le ndihamba njani kwenzekani tyeni ndizawufana ndedwa tyeni mandifane ndedwa kule nkonzo ndizoyitshintsha zazi kakhe ndizoyithini zokuyenza le ndingeziwayo and futhi izawukhupha kwenye indawo yoba kungenzeki into ezikhazi kothini amen awuthethwa nje bangcwele ndikathanda uba ndithathe ndihlambuluke kakuhle ukwazi uba bese ndingqondo ndiyoze nawe ufune ndithi hayi kuwe nokubona hayi sisi hayi apha ndinabantwana phaa emva andifuna abafundi ukuthi ngubani ufanele ukuhlala kule ndawo ngumntu onjani ongcwele mabayazi ukuthi xa ndisithi manqande ezinto zabo abazenzayo phaya babone ukuthi eneneni andinawuyapha ngaphambili mna ndinje asikwazi udlala ke bangcwele kasinjani
ngoba siyalahlekelwa, sizolahlekelwa zizinto ezikaThixo sibe sizimisele kuzo. Ngaloo mazwi ndiyanibonga kuThixo, ndiyanithanda bamncele, andisathethwa ngohlobo futhi ngiyathandwa ngamazwi nayo singekakwazi ukuthi simkhahle sayithetha inyaniso esinayo uThixo ebeka nje ngolu hlobo ilulo nje qha libandla lakhe lifuna uThixo nalo ibandla lifuna lilunge libe kuhle. Sizothandaza bamncele, simcele uThixo asincede imihla yonke because ke sisahlale ukuthi sadingakala emthandazweni, kodwa sizungathethi asizuthi thandaza nje abasokuxelela mzalwane hlukana nale sibuye sithini-ke sithandaze, kodwa kuyafuneka ezinye into ziyafundiswa. Kuthe mfuna ube kumfundisi nje bekubekelwayo, bekuthe ngizokubeka umfundisi le nkonzo uba makathini, fundisa ntoni, mfundisi, fundisa ibandla lam, fundisa abantwana bakho, fundisa izingane zakho, fundisa abantwana bakho, fundisa izingane zakho, singaboni lizolo, bethula bethokoza, bethulela inkosi. Fundisa, fundisa abantwana bakho, fundisa izingane zakho, fundisa abantwana bakho, fundisa izingane zakho, singaboni lizolo, bethula bethokoza, bethulela inkosi. Amen. Oh bamncede, ndiyanithanda ngoba nami ndathanda, ndathwani mna ndathandwa nguThixo. Eneneni ndiyavuma nami ngomnye uthandwe nguThixo bamncede. Impilo yam uyenzele inceba uThixo ndingaqondanga. So into eyenzekayo bamncede